Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo nĩwaweta kana vai Konza Techno City vate silanga wa Thwake. Manzo nĩwakũlya mũvea wa kĩnandũ ũikakũne mbaĩ ya Mũkamba mũnzyũ kana kũmĩima kwa kũlikĩla woni wa Vision 2030 ĩũlũ wa mĩlati ya Ũkamba, mĩlati ĩla ĩngĩ isionĩ kĩvathũkany'o ĩendee. Manzo eweta kana Mũsumbĩ William Ruto ndaĩlĩte kwambũkĩa mbaĩ ya Mũkamba, na vala wongelaa kana waki wa silanga wa Thwake nĩ waũngamie myei 8 ĩtina wa silikalĩ ĩmbya yalika ũtongoinĩ. Kennedy Mũlinge nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Mbee wa syumwa ilĩ ĩtina wa athũkũmi ma mũlati wa waki wa silanga ũũ wa Thwake ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni kũkomea wĩa, amwe maitata kũema kũĩva kwa vakuvĩ myei 3 na angĩ kuma mwaka ũũ kwambĩĩa. Seneta Manzo nĩwaendeea kũkosoa ĩtambya ĩla ĩnoosiwe nĩ silikalĩ wa President William Ruto wa kũvetanga kĩmanza kya vakuvĩ bilioni 5 mũlatinĩ ũũ, aiweta tayo kĩtina kĩnene kya kũkwama kwa mũlati ũũ. Kuma 2013, President Uhuru Kenyatta nĩwambĩĩisye silanga ũsu, na ndwaaũngama nginya ĩla ũngamie o mĩtũkĩ. Yĩla silikalĩ ĩla yĩvo yu kwa yu ĩnaumisye mbesa vakuvĩ bilioni 5 syaumw'a katika budget ya Thwake kwĩsĩla supplementary 1 ya 2023 ĩla ĩnaetiwe katika National Assembly, na yathamya mbesa isu syatwawa syĩndũnĩ ingĩ, na mbesa isu syumĩte kwa African Development Bank na ikekĩwa contract nũndũ wa silanga wa Thwake, na kĩ-mĩao yaĩlĩte ũthamĩw'a vandũ vangĩ. Kũvikĩa oyu, silanga ũũ wa Thwake ũtiele kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 kũminũkĩlw'a vala ũneekwatĩwa kũthela mũthyanĩ wa mwaka ũũ kana katĩkatĩ wa mwaka twathi. Ĩndĩ Manzo eweta kũendeea kũkwama kwaw'o ta kũte kũũngamya maendeeo Ũkambanĩ kwĩ kw'oka, ĩndĩ o ĩngĩ kũsiĩĩa mĩlati ĩla yĩkwatĩtye kĩw'ũ kya mũlati ũũ kũũngama. Mĩlati yĩ vamwe na mũsyĩ wa matukũ aa ũmĩkũmũkanĩlye wa Konza Technopolis. Silanga ũyũ nĩw'o waĩlĩte ũtwaa kĩw'ũ Kitui, ũkatwaa Makueni, ũkatwaa Kajiado, na ũitwaa Masakũ wavika Konza. Na Konza City o nayo no mbene mbesa, na nĩyo ĩendee wĩa mũnini mũno, na vate Thwake Dam vai Konza City. Kwondũ ũu, maũndũ ala mekũũsĩka na Thwake Dam nĩtũkekwenda silikalĩ ĩthengee twambĩĩsya na mũvango ũla manambĩĩsye wa ũthambya ũsĩ wa Athi kwĩsĩla Ilovi, ũla wĩ kĩko kingĩ mũno, na mavinda maingĩ kĩko kyavingũĩwa nĩkĩkũaa makũyũ. Tũtikwenda kũmbanĩĩsya kĩw'ũ kĩ kĩko silanganĩ wa Thwake wathela, kwoou silikalĩ yĩkase kũthambya ũsĩ wa Athi na kenda wĩthĩe kũi kĩko tũkombanĩsya vau. Na ndyoka nasye kana thĩna mũnene wa Mũkamba nĩ kĩw'ũ, na silanga ũũ nĩw'o twĩkwetye kũmina thĩna wa kĩw'ũ Ũkamba. Na kwondũ ũu ngũkũlya silikalĩ ĩtũngĩe mbesa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, na kenda wĩthĩe nĩtwaendeea na mbee, na silanga ũyũ ũtonye kũthela nũndũ ũvikĩte 80 ĩũlũ wa 100, na nĩtũkwenda ũthele mwaka ũũ ũte mũthelu, na waselewa mũno mwaka ũũ wũkĩte, na kenda twambĩĩsye kũnyithya mĩũnda ya Akamba na kũnenga Akamba kĩw'ũ. Ĩũlũ wa kĩĩ, Manzo eweta mũlati ũũ ũkũũngamya ũkwati wa ene nthĩ ma kĩwango kya nthĩ ala methĩĩtwe maikwata kũthũkũma silanganĩ ũũ wa Thwake, ene nthĩ ala President William Ruto wĩthĩĩtwe aiweta ta ũkũmatetea. Maumĩte ngalĩko sya Makueni, Kitui, na Masakũ na kũndũ kũngĩ Kenya, nĩmathũkũmaa silanganĩ wa Thwake. Kwĩ mateleva ma maloli, kwĩ mateleva ma matinga, na kwĩ andũ ala makũnaa viasala ku, kwĩ andũ ala makomboete nyũmba sya ũkoma sokonĩ wa Katithi na masoko ala me vakuvĩ na silanga ya Thwake. Na kwondũ ũu, kũũngamya silanga ya Thwake nĩ wasyo mũnene mũno kwa andũ aingĩ ma Makueni na kwa andũ ala me kĩsionĩ. Na kwondũ ũu, nĩtwaĩlĩte kwĩkĩa vitii ũndũ vatonyeka, na silikalĩ nĩyaĩlĩte kũtata ũndũ vatonyeka kũlea kũtũngĩa mbesa ii kana kũselesya silanga wa Thwake. Nĩ kĩko kĩthũku mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba, kwa silikalĩ ũla wĩ vo. Na nĩngwenda kũkũlya Akamba monthe ala me silikalĩnĩ na ala maneenaa na President Ruto, mamũkũlye wĩthĩe silanga ũũ mbesa syaw'o nĩwatũngwa na nĩwaendeea kwĩnzwa. Vai project ĩngĩ nene ya Vision 2030 Kenya yũngamĩtw'e eka silanga wa Thwake Dam. Vaa Manzo enda atongoi ala masakũĩtwe ungu wa mwavuli wa kyama kya UDA na mathengeanĩe na President William Ruto kũmũtaa alikĩle kĩlĩngĩsĩ kĩĩ na kũtilanga mĩĩ ya andũ ala meũlikĩla mũlati ũũ kwĩsĩla mĩomo ya ĩtina. Kula ila inavĩtisye President William Ruto inaumie Ũkamba, na keka ti Akamba ndethwa asumbĩkĩte ũmũnthĩ. Na ĩla ũnathiũũkaa Ũkambanĩ nĩwookie Wote ĩũlũ wa stadium, asya nĩkũminwa mĩtũkĩ. Lelũ wookie Emali, asya nũũminwa mĩtũkĩ. Konza City, asya nũũmĩnenge support. Thwake Dam, asya nũũmĩnenge support na syĩndũ ingĩ mbingĩ Ũkamba. Lakini kĩla tũkwona nĩ kana maũndũ nĩmaendee kũndũ kũla kũngĩ, vai project ĩngĩ mbũngamye, na project ya Thwake Nĩ kĩndũ kĩ vata mũno, o nawe mwene nĩwĩsĩ kana nĩ kĩndũ kĩ vata mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba. Kwondũ ũu vai ũndũ ithyĩ ta Akamba twĩsa kwĩw'ana na silikalĩ ĩla ĩvo kana tũkaleana na President Ruto aendee na kwĩka syĩndũ, na syĩndũ syonthe ila waneenie ataanĩsya ĩũlũ wa Ũkamba, na mũno mũno kũvinga silanga wa Thwake. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.